أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гетген дарсыбыз хабарлагъан эдик Абу Суфьянны хабарын. Абу Суфьян, эсигизде бар буса, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къурдашы болгъан, жан къурдашы болгъан, 40 йыл айрылмай бирче тургъан, бир тухумда оьсген, хоншуларда узукъары болгъан, эмчек къардашы болгъан, бурасы да 40 йыл Пайхаммаргъа ошай болгъан оьзю де. Пайхаммарлыкъ гелген сонг, гёресен, шонча жан къурдашы 20 йыл душман болуп къалды. Гьали 40 йылдан нече йыл гетди? 60 йыл. 60 йыл шолай жан къурдашы, къурдаш болуп тургъан, 20 йыл душман болду. 3 йыл къалып турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам дюньядан гетмеге, бусурман болду. Муну хабарын хабарладыкъ бир. В общем, айтаман дагъы. Гёресен, яхшы затны, яхшы адамны сюе деп айта адамлар, оьз-оьзю булан турса. Амма яхшы адам дагъыдаланы яхшы этме къараса, шайтан къоймай. Бек ябуша ону. Неге, шайтан онча халкъны бузуп тура, а сен бусанг тизме къарайсан. Ону хабарын гьали къояйыкъ. Гьали гелейик Саад бин Аби Вакъкъас. Саад бин Аби Вакъкъас деген асгьаба бугюн ёлдашыбыз, радияллагьу ангьу. Бу бусурман болгъан 17 йыл болагъанда. Гьали къарайыкъ бу улан этген затгъа. Шунда къарасакъ, бир лап жагьил улангъа боладыр 17 йыл. Жагьил улан эсине гелип бола: «Мен гьали дагъы да яшман, мен не этейим бу ислам динге? Мунда 40 йыл битген адамлар бар, 50 йыллар битген адамлар бар. Барып ишибизге де гелип турсакъ бола», — деп, муна шолай ойлаша жагьил уланлар. Шу хабарланы, асгьабаланы охугъан заманда биз, валлагь, бизин бойнубузда кёп зат бар экен деп, шону ойлашагъан болабыз. Саад бин Аби Вакъкъас оьзю ислам динге гиргенлени башдагъы уьч адамны бириси болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сонг Абубакар, сонг муна гьана Саад бин Аби Вакъкъас. Эргишилерден уьчюнчю адам болгъан. Оьзюгер 17 йыл бола болгъан, бусурман болгъан заман. Оьзю де бусурман болгъан Абубакар асгьабаны къолундан. Абубакар асгьаба къарап, шону гьакъыллы гёрюп, шо яшны динге чакъыргъанда, шо бусурман болгъан. Дагъы да Саад бин Аби Вакъкъас женнет булан дюньяда юрюгенде заранее сююнч берген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 10 адамны атын эсгерген женнетге гиреген дюньяда. Шоланы бешинчиси Саад бин Аби Вакъкъас болгъан. Муну гёрген къыйынлыкълары Аллагь учун не этген, къарайыкъ бу Саад бин Аби Вакъкъас. «ارم سعد، ارم، فداك أبي وأمي», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзю бар шу Саадны гьакъындан. «Ат окъну, гьей Саад, — дей болгъан, — атам да, анам да сенден къурбан болсун», — деп айтгъан. Къайда барагъан зат Пайхаммар шолай айтып къоймакъ. Биргине бир адамны оьзю саялы «атам да, анам да къурбан болсун» деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату. Бу Пайхаммарны ана ягъындан, билей, оьмюрю гиччи болса да, агъасы болгъан, дядькасы болгъан деп айта. Бугъар 17 йыл бола тюгюлмю бусурман болгъанда? Пайхаммаргъа 40 йыл бола. Тек ана якъдан агъасы болгъан. Шо гирип гелсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Муна гьана мени агъам, кимни бар шулай агъасы, гёрсетигиз», — деп айта болгъан. Бу Саад бин Аби Вакъкъас адамны билей суратласанг, арив эсинде къала. Нечик адам болгъан? Мазаллы адам болгъан, гиччирек адам болгъан. Муну сыфатлай муаррихлер деп айта бу алимлер китапларында. Алаша адам болгъан деп айта. Алаша адам, токъ адам болгъан. Къысгъа бармакълары булан, амма къалын эти булан адам болгъан. Токъ болуп, хамур йимик болмагъан, къатты болгъан деп айта. Гьали муну охуй туруп хабарын гёрежекбиз, нечик къатты адам болгъанын. Гьали кёбюсю адам арив яшаву бар, арив яшавундан тайып, къыйын яшавгъа, Аллагь учун, динни яймакъ учун къыйынлыкъгъа тюшме тарыкъ эди асгьабалар кёп. Ким буса да чыгъып болмай эди о къыйын яшавгъа. А къыйын яшаву бар адамлар, я, бизин кёп ишибиз бар, бизин гьали дагъы да динге заманыбыз ёкъ деп, олар да къоя. Гьали алдагъы гюнлер биринден эшитген зат бек мен тамаша болгъан. Нечик шайтан адамланы алдата. Бириси ёлукъду, я, жаным гьасират шу асгьабаланы хабарларына тынглама гелмеге, дей. Жаным гьасират, дей. Тек ойлашаман, дей. Я, арты гелеген зат тюгюл чю о деп. Субгьаналлагь, къара. Арты гелеген зат тюгюл. Гьар понедельник гелип турмагъа арты гелеген зат тюгюл. Я, артынг сени тангала гелеми, бу гече гелеми, ону бир Аллагь биле. Сен Пайхаммарны асгьабаларыны яшавларын охуй туруп гелсин, гелемисе артынг. Амма тавукъ базаргъа барамысан, тавукъ сатмагъа, бир ишге барамысан, арты гелеген зат деп къоймайсан чы. Арты бар затны геле, арты гелмейген зат ёкъ. Бир-бир адамлар намазланы къоя, я, арты гелеген зат тюгюл деп, отпускасы ёкъ. О шайтанны адашдырагъан адашдырывлардыр, Аллагь сакъласын. Бу Саад бин Аби Вакъкъас бек арив яшайгъан адам болгъан Маккада. Асил тухуму да, абурлу атасы да, абурлу анасы да болгъан. كان سعد حين أشرق نور النبوة, бек анасына яхшы болагъан, бек анасын сюеген, аты чыкъгъан адам болгъан Маккадагъыланы арасында. Амма оьзю 17 йыл боламыса да, бек гьакъыллы адам болгъан, уллу гишилер де бар гьакъыллы болгъан мунда. Оьзюню йимик жагьил яшлар этеген оюнлагъа къошулмай болгъан. Оьзюню къасты шу окъ атмагъа уьйрене болгъан бек. Жагьил вакътисинде, дин гелгинче алдын. Шу окъны жаяларын нечик этсе бек ата, нечик ура деп, шолай уьйрене болгъан. Бир де башгъа тюгюл, оьзюню Аллагьу Таала ислам динге гележекге бир онгарагъан адам йимик, шолай онгарылып гелеген адам болгъан. Юреги халкъны гёрюп этеген затын, шу ханчагъа къуллукъ этеген, ташчыгъа къуллукъ этеген, алып ханчны оьзю булан айландыра, бир ханчдан яхшы алып башгъасын ала. Шо затгъа къарап, я шу адашмакълыкъ, шу арив зат тюгюл, шу къарангылыкъ, бир ачыкъ ёл болма тарыкъ деп, шолай излей деп айта юреги. Шо кюйде турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачыкъгъа чыкъды. Бу да Маккада тура, Пайхаммар да Маккадагъы адам, экиси де. Шонда тез Саад бин Аби Ваккъас Пайхаммаргъа жавап берди деп айта, саллаллагьу алайгьи васаллам. Ва оьзю айта эди деп айта: «Мен ислам динни уьчден бир пайы бар вакътим бар эди», — деп айта. Уьчге бёлгенде ислам динни ер юзюнде уьчден бир пайы эдим. Ону булан шат бола эди. Ону булан асгьабалагъа айта эди: «Ай, шолай болмакъ яхшы», кейин англата эди, алгъасамакъ тарыкъ деп. Дагъы шолай етти гюн къалдым деп айта. Ай, мундан сонг етти гюн къалгъан, дагъы да дёртюнчю адам бусурман болгъунча. Шо да уллу насип, Аллагьгъа къуллукъ этегенлени арасында болмакъ. كانت فرحة الرسول صلوات الله عليه بإسلام سعد كبيرة. Пайхаммар алайгьиссалам шу Саад бусурман болгъанда бек сююндю, бек шат болду дей. Жагьил яш деп агьамият бермей къоймагъан чы, къара, 17 йыл баргъа йыл бола. Бек сююндю шондан дей. Шону иттилигин, шону къоччакълыгъын гёре туруп. Дагъы да негер сююне Пайхаммар алайгьиссалам? Шулай асил тухумдан, абурлу тайпадан жагьил уланлар бусурман болма башласа ва, ону йимик башгъалары да, гьакъыллы адамлар бусурман болса, бирисилер де таби болма башлай чы дагъы. Капирлер неге ислам динге гирмей эди кёбюсю? Неге тюгюл эсе, олар айта эди: «Я, ислам дин герти дин болгъан буса, бизин лап амалсыз, ярлы халкъларыбыз тюшмес эди Пайхаммарны артына. Бизин гьакъыллыларыбыз, уллуларыбыз тюшер эди», — деп, муна шолай ойлаша болгъан. Ярлы амалсызлар тюшген зат бизге тарыкъ тюгюл деп айтды. Муна гёрем, абурлу адамлар гирсе, гьар заманда билебиз, халкъ бек гире динге. وقد كان الرسول صلوات الله عليه, дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону булан башында эсгергенде йимик, даим айта эди: «Муна мени агъам», — деп айта эди. Асгьабалар булан бар заманда шу оьзюню къардашындан сююне эди. «Кимни бар шулай агъасы, гёрсетигиз гьали», — деп, шону тавлай эди. Ана якъдан агъасы болгъан. Аминат бинту Вагьб. لكن إسلام سعد بن أبي وقاص, амма бусурман болгъан сонг, бусурман болгъунча 17 йыл яшагъан оьмюрю бар эди чи, олай арив яшав дагъы огъар болмады дей. Неге? Лап къыйын къасаватланы гёрдю деп айта. Аллагьу Таала шо Саадны гьакъындан, гьали биз ону атын да билмейбиз, шону гьакъындан Къуран аятлар тюшдю. Къыямат гюн болгъунча охулагъан. Къайда барагъан? 1400 йыллардан кёп бола. Гьали де ата-анагъа яхшы болмакъны гьакъындан охулагъан Къуран аятлар муна шу Саад бин Аби Ваккъасны гьакъындан тюшген. Ата-ана сагъа яман болса нечик болма тарыкъ, яхшы болса нечик болма тарыкъ. Гьали къояйыкъ, оьзю хабарласын бизге Саад нечик бусурман болгъанын. Бу айта: «Мен тюш гёрдюм», — дей. Тюшде, билебиз биз барыбыз да, герти тюш де бола, ялгъан да бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, тюш деп айтагъан зат пайхаммарлыкъны 40-дан бир пайы деген. Ай, шолай герти гелеген зат бола тюшлени арасында. «Мен тюш гёрдюм, бусурман болгъунча уьч гече алды», — дей. «Бир де башгъа тюгюл, бир къарангылыкъда гёремен оьзюмню», — дей. Бир зат да гёрюнмейген къарангылыкъны ичинде. Шо къарангылыкъда юрюймен, къайда барагъанны билмей. Шо арада бир айны ярыгъы болду магъа, дей. Шо айны ярыгъына багъып юрюдюм. Шонда айгъа багъып баргъан заманда алдымда бир нече адамны гёрдюм, дей. Шо айгъа, шо ярыкъгъа менден тез етишген, дей. Кимлени гёрдюм? Зайд бин Гьариса, Али бин Аби Талиб ва Аба Бакрин Сиддикъ радияллагьу ангьу. Пайхаммарны уьюнде оьсген Зайд деген асгьаба къуллукъчу болуп тургъан. Ва Али асгьабаны да, ва Аба Бакр Сиддикъны да гёрдюм, дей, радияллагьу ангьу. Бусурман болгъунча вакъти. فقلت لهم, мен олагъа айтдым, дей, тюшюмде: «منذ متى أنتم هاهنا؟» Я, къачандан берли сиз мундасыз деп сорадым, дей. Олар айтды, дей, кёп аз сагьат, аз заман бола деп айтды. ثم إني لما طلع علي النهار, гюндюз болгъан заманда магъа хабар етишди, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам ислам динге адамланы чакъыра яшыртгъын деп хабар гелди, дей. Шонда билдим, дей, Аллагьу Таала магъа бир сюйген яхшылыкъ бар деп. Мени Аллагьу Таала къарангылыкъдан чыгъарма сююп гёрсетген тюшдюр. Алгъасап бардым, дей, пайхаммарны янына, бир ерде ёлукъдум огъар, дей. Макканы бир тавларыны арасында, бир халкъ арадан тайып динге чакъыра болгъан. وقد صلى العصر, шонда эртен ахшам намаз къыла болгъан. Башлап беш намаз болмагъан ислам динде. Эртен эки ракаат, ахшам эки ракаат болгъан. Сонг Аллагьу Таала кёкге Исра Миъражгъа чыкъгъан заманда беш намаз къыла. Шолай экинни намазны вакътисинде ахшамгъы намазны къылып тура эди. Шонда Пайхаммарны янына барып, бусурман болдум. فما تقدمني أحد سوى هؤلاء النفر. Дагъы кимлер бар деп бусурманланы ахтарып къараса, шо тюшюнде гёрген Абубакар асгьаба да, Али асгьаба да, Зайд бин Гьариса да. Дагъы герти тюш болурму? Шо уьчюсю де бусурман болуп тура. О саялы мунда айта, я да уьчюнчюсю, я да дёртюнчюсю деп. Оьзю уьчюнчюсюне санагъан, я да Али асгьабадан алда бусурман болгъанмы, я да Зайддан алда болгъанмы, гьасили шо уьчюню де, дёртюню де арасында. Гьали гелейик сонг хабарлагъа. Яхшы, бусурман болду, булай къала къаламы да иши муну? Муну бусурман болгъанын эшите анасы. Анасыны чачлары тура дейми, ачуву туруп, бек къабуна анасы. А мен, деп айта, анама бек яхшы адам эдим. Аллагьу Таала гьар кимни сыный оьзю бек сюеген заты булан. Адам дюньяда бир дюньяны малын сюе буса, Аллагьу Таала дюньяны малын, гьарам акъчалар бере къарай. Я да бир затны кёп сюе буса, шондан таба сыный. А бу кимни сюе эди? Бары затдан кёп дюньяда анасын. Аллагьу Таала муну анасы булан сынады. Анасы эшитип муну, бугъар айта: «يا سعد, – дей, – ما هذا الدين الذي اعتنقته؟ Не хабардыр магъа гелеген, сен динни къабул этген не диндир о?» – дей. «Сени анангны дининден де, атангны дининден де тайгъан», – деп айта. «والله لتدعن دينك الجديد». Аллагь учун, деп айта анасы, ант эте. «Сен шу янгы динингни къоярсан, أو لا آكل ولا أشرب حتى أموت. Дагъы яда буса мен бир де сув ичмесмен, я бир де ашамасман оьлгюнче», – деп айтды. Дюньядагъы не къыйынлыкъны гётермеди рагьат бугъар, бу ана булан бу аралыкъ, бу гьал, бу даражагъа чыкъды. «Оьлюп къалгъынча мен ашамасман. Дагъы шулай зат, шулай сынав биревге де болмагъан», – дей. «Ашамасман, ичмесмен», – деп айтгъан адам биринчи адам деп айта. Шу халкъны арасында «فيتفطر فؤادك», – дей, анасы айта уланына. «Сени юрегинг ярылсын учун этемен шону», – дей. Ай, биле, шолай этсе, уланны юреги ярылагъан. Сонг айта: «حزنا علي», магъа пашман болуп, деп айта. О бир сыравсуз улан буса несине эди ону? «ويأكلك الندم», сени шу пашманлыкъ, шу оьлюп къалгъанда мен оьмюрюнг сени ашап турсун шо, деп айта. «Мен шолай оьлермен», – деп айта. Этген ишинг саялы. «وتعيرك الناس بها أبد الدهر». Шу халкъ, бары да халкъ сагъа «анасын оьлтюрген, анасын оьлтюрген» деп, ананы айтгъанын этмей деп, сагъа халкъ бетлеп тургъан кюйде мен оьлермен, деп айта. Муна къара, нечик сынавлагъа гире булар. «فقلت», мен айтдым дей: «لا تفعلي يا أماه, анам, тилеймен сагъа, этме шу затны», – деп айтдым дей. «فأنا لا أدع ديني لأي شيء», мен Аллагьу Тааланы динин гьеч затгъа къойма болмасман, деп айтдым. «لكنها مضت في وعيدها». Бу ана болса да шу оьзюню айтгъан ваъдасында тура, деп айта. Не ашамай, не ичмей, нече гюнлер къала шолай, деп айта. «فهزل جسمها», чархы азып анасыны. «ووهن عظمها», сюеклери де осал болуп, «وخارت قواها», бары да гючю битип, сайралып къала анасы. Не гюнню тюбюне токътай болгъан, чыгъып къыргъа, гюнню тюбюнде, не башын тарамай, чанг болуп, я не иш бар сагъа, не болгъан десе, муна уланым саялы деп, нечакъы яхшы болса да гёресен. «فجعلت آتيها ساعة بعد ساعة». Я, айлангъанда уланны юреги ярылып, гьар сагьатда, гьар сагьатда анасына бар: «Я, анам, Аллагь айтсан, тилеймен сагъа, бираз зат сама аша гьари, бир хапма аш аша», – деп айта эди. Яшавунг къалагъан кюйде. Я да бир азна сув ич деп тилей болгъан уланы. «فأبى ذلك أشد الإباء». Шунчагъа да анасы къатты тура болгъан, ичмей, ашамай. «وتقسم», ант этген анасы артда: «ألا تأكل أو تشرب حتى تموت أو أدع ديني». Мен ашамасман, ичмесмен, я да оьлмей туруп, я да буса. Анасы ант этген заманда бу улан айта: «Мен айтдым дей о заман, анам: يا أماه، إني على شديد حبي لك. Валлагьи, мен сени бек сюемен, анам», – деп айтдым. Тек «لأشد حبا لله», мен болса да Аллагьу Тааланы кёп сюемен. «ورسوله», Аллагьны элчисин де кёп сюемен. «ووالله», Аллагь учун, «لو كان لك 1000 نفس», анам, сени 1000 жанынг болса, деп айтды, 1000 жанынг. «فخرجت منك نفسا بعد نفس», гезиклетип, шо къыйнала туруп, бираллатып чыкъса да, «ما تركت ديني هذا اليوم», амма бу динни мен къоймакъ, анам, ёкъдур. Къарагъыз, ислам динге гиргендокъ нечик татывун тапгъан бу адам. А биз йыл 30 ислам диндебиз, бармы бизде шу татыв? «فلما رأت الجد مني», анам гёрген заманда мен шу калималаны айтып, мен къайтмайгъанны гёрген заманда, «أذعنت للأمر», бираз сынды деп айта анам. «وأكلت وشربت», сюйсе де, сюймесе де аз затны. «فأنزل الله فينا قوله عز وجل». Сонг Аллагьу Таала Къуран аятны тюшюрдю дей. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Бу пайхаммаргъа барып ант этген: «Я Расулаллагь, не этейим, анам шу гьалгъа тюшюп тура», – дегенде, айтгъан: «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما». Эгер ата-ананг Аллагьгъа ортакъчы тут деп сени булан нече къыйынлыкъ сагъа салып къойса да, оьзлеге салгъандан къайры, Сагъа да салып къойса да, бар чы, башгъа асгьабаланы этди чи, къыйнады чы аталары, аналары. Сен оланы ёлуна тюшме деп айта. Олагъа тынглама. وصاحبهما في الدنيا معروفا, амма дюньяда сен олагъа арив кюйде, арив тут гьалынгны деп айтды. ووصينا الإنسان بوالديه деп Аллагьу Тааланы васият геле. Мен васият этдим ата-анагъа яхшы болугъуз. Ана, балаланы нечик ана къурсагъында аз-аз, аз-аз оьсдюре туруп, 2 йыл аш да бере, сув да бере туруп, أن اشكر لي ولوالديك. Инсангъа Аллагь васият этди, Аллагьгъа да шюкюр эт, ата-ананга да. وإلي المصير, Аллагьгъа да. Муну булан бите алгъан буса, тынглама тарыкъ болажакъ эди. Амма وإن جاهداك деп артда шу Къуран аятны айтды. Амма васият этсе де, амма яман затгъа чакъырса, ёкъдур. واتبع سبيل من أناب, сен табиъ бол Аллагьны ёлуна къайтгъанланы ёлуна. Ай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. ثم إلي مرجعكم, сонг барыгъызны да къайтагъан еригиз магъа. فأنبئكم بما كنتم تعملون деп Аллагьу Таала айта. Мен хабар бережекмен сиз этген бары да ишлени деп. Шолай, لقد كان يوم إسلام سعد بن أبي وقاص. Аби Вакъкъас, Саъд, Аби Вакъкъасны уланы Саъд бусурман болгъан заманда бусурманлар бек шондан сююндю деп айтды. Гьали ислам дин бираз алгъа гетди. Сонг не этди бу яшавунда? Абу Вакъкъасны, Саъд Аби Вакъкъасны эки савуту бар эди. Бири дуасына жавап бериле болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, Саъд дуа этсе, битди. Къолун гётерсе, бите ала болгъан, къоркъуп оьле болгъан, къолларын гётерсе. Бириси буса, атгъан, атгъан огъу тиймей къалмай болгъан. Бир керен муну Умар асгьаба Багъдатда Куфа деген шагьаргъа башчы этип салгъан. Куфаны халкъы, Иракъны халкъы, гьали шу шиитлер чыкъгъан ер бар чы, къачан да яман халкъ бу. Ким башчыны салса, нечакъы асил адамны салса да, шогъар рази болмай бу. Айыпларын табып тура бу. Шонда Саъдны йиберген. Бу нечик женнет булан сююнч берилген адам, нечик адам деп. Уьчюнчю адам ислам динге гирген. Муну йиберген заманда арадан, ондан межитден бирлери геле. Къайда Куфа, къайда Мадина. Арза бара Умар асгьабагъа, Саъд бизге арив намаз къылдырмай. Саъд арив намаз къылдырмай бола. Умар асгьаба нечакъы инанса да оьзюню асгьабаларына тергей болгъан. Йибере адамланы, барыгъыз деп. Чакъыра башлап Саъдны, гел деп айтды Саъд. Саъд геле Умар асгьабаны янына, сорай бугъар, шулай арза бар сагъа дей. Кюлеп къоя. Я, мен намаз къылдырып билмейген зат. Валлагьи деп айта, мен Пайхаммар къылдыргъан кюйде къылдыраман шогъар намаз дей, мен гёргенмен дей. Умар асгьаба инана бугъар, инанса тек арза гелди. Умар асгьаба оьзю де бара, дагъы да ёлдашлары да алып, къарагъыз, нечик аз затгъа да алдын бусурманлар ахырына чыгъа болгъан. Гьали эки адам ябушуп оьлтюре бир-бир, гьали алай. Умар асгьаба Мадинадан Куфагъа геле. Гьар межитге гирип сорай. Саъд нечик, арив юрютеми ишин, арив къараймы бусурманлагъа? Бары да межитлер макътай. Бары да межитлер макътай, биргине бир межит бар, шонда Усама бин Къатада деп бир гиши бар. Ондан сорай, нечикдир дагъы Саъд сизин гьалигизде дей. Бириси, нечик де, Умар, айтмаса къоймаймысан, айтмаса ярамаймыса деп айтайым деп бириси чыгъып айта. Гертини айтсакъ дей, нас адам болгъан. Шо Саъд сен йиберген. Аскерни давгъа йибере, оьзю бир де давгъа чыкъмай. Давда лап огъу бек атагъан адам, ябушагъан адам. О биринчи айыбы деген. Экинчиси, давдан тюшген пай болса бусурманлагъа деген, бир йимик пайламай, ону оьзюнюкилерине тюз кюйде пайламай. Уьчюнчюсю, эки адам эришсе, ян тарта деген. Маслагьатны адилли кюйде этмей. Бу ерде Саъд гьайран болуп къала. Сонг айта Саъд, гьа? Саъд гьайран. Бу Саъд бин Аби Вакъкъас да бар. Гьа? Оьзю де бар, Умар да бар. О бет-бет айтды шу затны. Гьали бу «Аллагьумма» деди. Дагъы айтма зат къалмады дей. «Аллагьым, эгер шу адам гьали, – деди, – биревлеге гёземелликге, яда бир сатылгъан адам болуп биревлеге питнагъа, оьзюню аты чыкъмагъа сёйлей буса, Аллагьым, сенден тилеймен, шуну оьмюрюн узакъ эт», – дей. Бир. Экинчиси, пакъырлыгъын да узакъ эт деген. Оьмюрю узакъ чакъы пакъыр да болсун. Уьчюнчюсю, Аллагьым, шуну питналагъа тутмай къойма деген. Питналагъа, къатынлар булан айрокъда. Арадан заман гетип, шуну гёргенлер айта. Шу гиши, деп айта, ярлыгъына орам-орамда халкъдан садагъа тилеп айлана эди. Узакъ оьмюр де яшады дей. Оьрдеги къашлары тюпге тюшюп тура эди. Кирпиклерине гелип, салланып шулай. Къарт болуп, оьтюп барагъан къызлагъа артындан чабып айлана болгъан. Айтды чы, къатынлар булан эси гетди. Гьали зулму этилген адам дуа этсе, зулму этилсе биревге, дуа этсе, жавап бере. Дюр чю Аллагьу Таала. Айтып тура Къуранда. Амма дуасына жавап берилеген адам буса, о женнет булан сююнч берилген адам буса, онукъуна Аллагь жавап бермейми дагъы? Огъар сорай эди гьар ким. Яни бусурман чы, вроде намаз къыла адам арасы. «Я Усамат, не иш болуп къалгъан сагъа? Бу недир сагъа болгъан?» – дегенде, «Не болсун? Шо баягъы Саад бин Аби Вакъкъасны дуасы тийген магъа», – деп айта. Оьзюгер болгъан затны оьзю биле болгъан. Бусурманланы арасында, гьали бу узакъ оьмюр яшагъан деп айтайыкъ. Къара, 17 йылдан бусурман болуп, 100 йылгъа ювукъ яшагъан бу адам. Узакъ яшагъан асгьабаланы арасында Абубакар, Умар, Осман, Али, Муавият, Али асгьабаны да, Муавиятны да къалмагъары болгъан заманда, ябушув, эришивге, питнагъа къошулмагъан бу. Энни бугъар айта болгъан Муавия: «Гьей, неге бир якъгъа да къошулмайсан?» — деп. О айта болгъан: «Мен гьали шу болуп турагъан питналаны бир къатты ел, къарангы гече йимик гёремен», — деген. Къатты ел, къарангы гечеде адам тюеси булан, аты булан барамы буса, ёлда юрюп турамы яда токътаймы деген. Мен токътап къалгъанман шу. Я Къуранда Аллагьу Таала айта чы деген, эки халкъ бир-бирине ябушса, бирине шу зулму этегенине къаршы токътатыгъыз, сиз кёмек этигиз деп айта чы. Ма, онда Муавияны да, Али асгьабаны да арасында питна салып, эришив буланы арасында. Я мен Али булан нечик дав этейим деп айтды. Али пайхаммар айтып тура, Муса пайхаммарны ёлдашы, къардашы Гьарун нечик эди буса, Али магъа шолай деп айтгъан чы Пайхаммар алайгьиссалам. Бугъар айтгъан: «Гьей Саад, сен бол бусурманланы башы, сенден тийишли адам ёкъ», — дей болгъан. Бу Саад айтгъан: «Сен айтсанг, — деген, — мен тюшемен башыгъыз болуп деп, сени артынгдан 100 000 къылыч бар аскер, — деген. — Шу айтгъандокъ сени баш этербиз», — деген. Валлагь, о айтгъан: «Магъа шу 100 000 къылычдан, — деген, — бир къылыч буса таман, — деген. — Магъа дагъы зат тарыкъ тюгюл, — деген. — Шо къылыч капирге урсам оьлтюреген, бусурмангъа урсам бир зат да этмейген», — деген. Бусурманланы арасында шолай питналагъа да къошулмай сакъ болгъан асгьабадыр, радияллагьу ангьу. Узакъ боламы хабар шолай сизге? Муну узагъы, арты бар муну гьали де. Жумада бир болагъан зат, авара болуп юртлардан да геле, башгъа юртлардан, 15 минутдан не бола дагъы? Гьали гелейик Бадру къазаватда. Эшитгенсиз, Угьуд къазават, Бадру къазават деп. كان لسعد وأخيه عمير موقف مشهود. Бадру къазаватда 15 йыл деп айтагъан кюйде, 17 йыл деп. Гьакъыл-балигъ болмагъан эди, шолай жагьил оьмюрю бар эди дагъы, 16, 17 деп шуну. Гьа, муну къардашы болгъан. Оьзю 17 йыл болгъанда бусурман болгъан. Муну къардашы Умайр. Гьали анасы бир уланы бусурман болгъангъа да къыйналып тура эди. Ондан сонг, ондан гиччи къардашы да 16 йыл да, 15 йыл да болмайгъан бусурмангъа къарагъыз, муна жагьиллер. Ара 15 йыл. Бу гьакъыл-балигъ болмагъан яшгъа къарагъыз, не этген? فلما أخذ الرسول عليه الصلاة والسلام. Бадру къазаватгъа онгарылыгъыз энни, эркъардашы да чыкъгъан. 15 йыллар болагъан. Пайхаммар алайгьиссалам ара аскерге гирип къарай болгъан. Ким бар, ким ёкъ. Онда Умайр оьзюню гёрсе, пайхаммар давгъа гелме къоймажакъ деп яшынгъан болгъан. Яшынып бара давгъа, къара. Пайхаммар мени гёрсе, къайтаражакъ деп. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрюп къала ону. Гёрюп огъар айта: «Гьей, Умайр, сен къайт, сен болмайсан». Умайр йылады деп айта. Мен барма сюемен шагьит, мен жан Аллагь учун къазават. حتى رق له, шону йылавуну гючюне Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны языгъы чыгъып: «Алайса, гел гьали, гел», — деп къойду дей. Онда Саад, эркъардашы, о да сююндю деп айта. Пайхаммар ихтияр берген инисине, бу да сююнюп, огъар къылыч этип берди, тамагъына илеген кюйде. Къылычны гётерме де гючю ёкъ. Шу илип къоя шулайына. Болса урар, болмаса тагъып айлана. Эки де къардаш Аллагь учун дав этмеге бара, Аллагьны калимасын оьр этмек учун. Дав битген заманда Саад къайта Мадинагъа, гиччи къардашым. واحتسبه عند الله, Аллагьны янында гьисап этип къойду. لا حول ولا قوة إلا. وفي أحد, Бадру къазаватда бусурманлар оьтген эди капирлени. Ондан сонг бирдагъы къазават бола, Угьуд къазават. Гьали капирлер янгыдан жыйылып гюч алып, бусурманлардан ачув алма сюе гьали. Бусурманлар оьзюн оьтген саялы. Шонда حين زلزلت الأقدام. Бусурманланы бир пайхаммар айтгъан затгъа нарушениясы болуп, тавдагъылар тюшмессиз, бусурманлар биз оьтсек де, оьтюлсек де деген болгъан. Баягъы оьрде къарап турагъанлар, бийик тавгъа минип, ондан окъдан урагъан бусурманлар, гьажгъа баргъанлар гёргенсиз. Бусурманлар оьтдю чи деп тюшюп къалгъан чабып. Баягъы тюшгенде Халид бин Валид бусурман болгъунча вакътиси болгъан. Бусурманланы тюшгенин гёрюп артындан. Асили бусурманлагъа бек къыйын. Пайхаммарны шонда тишинген, гьар ери авукъгъан, бек къыйын гёрген Пайхаммар алайгьиссалам. Дагъы шонда шу Саад этген затгъа къарагъыз. 10 адам ёкъ эди Пайхаммарны къырыйында. Бары да бусурманлар яйылды деп айта. Шунча капирлер гюч. 10 адам тюгюл эсе къалмай эди Пайхаммарны янында. 10 адамгъа да етишмей эди. Шонда шу Саад бин Аби Вакъкъас, салаватуллагьи алайгьи, بقوسه, Пайхаммардан якълай туруп, огъу булан ура туруп деп айта. Якълайгъан шо лап гюч токътатагъан адам шо эди. Автомат йимик себелей эди. Гьар атгъан огъу тие эди. Оьлтюрмей къоюп, тийип дагъы оьлтюре эди капирлени. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шуну гёрюп айтды дей. Дагъы да шуну жанавар этмеге. ارم سعد، ارم فداك أبي وأمي. Ат, гьей Саад, атам да, анам да сенден къурбан болсун. Уллу даражадыр, Пайхаммар, атам, анам къурбан болсун. Али асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан, дагъы бир адамгъа да шо затны айтмады Пайхаммар. Шону булан Саад сююне эди деп айта къалгъан оьмюр. ولكن سعدا, тек бу Саадны дагъы да болгъан къазаватлары бар ферслер булан. Бу отгъа къуллукъ эте болгъан ферслер. Рустум деп эшитгенсиз киноларда, Рустум, Рустум деп. Капирлени башы болгъан. Ферслер отгъа къуллукъ этеген адамлар болгъан. Отгъа къуллукъ этеген оланы гьарисини кюйлери болгъан. 30 000 бусурман 100 000 капирге къаршы чыкъгъан. Рустамгъа. Шонда Умар асгьаба айтгъан болгъан. Баягъы гючлю аскер чи олар. Янгыз аскерден къайры савуту бар, тюеси бар, пили бар. Бусурманлар неи бар? Къылыч да, окъ да. Умар асгьаба айтгъан болгъан: «Къайда не бусурман бар буса, кимни акъма угъу бар буса, аты бар буса, гьатта гьакъылы булан бизге кёмек этип бола буса, яда стихотворениелер айтып, яда бир хутба этип, халкъны энергия берип, халкъгъа гюч берип болагъан адам бар буса, къайда бар буса, табып гелтиригиз бусурманлагъа деген. Шо бусурманлар алып бермеген кюйде. Шолай бусурманлар Рустум булан дав этгинче алдын, къарагъыз, бусурманланы гьалына къарагъыз гьали. Рустум йибере бусурманлагъа: «Бизге бир адамларыгъызны йиберигиз, бир лакъыр этейик дав этгинче», — деп айта пача. Онда Рибъи деген асгьабаны йибере. Дагъы да ёлдашлары да булан. Рустум онгарылгъан, арив дарайдан тёшеклер, ястукълар, ерге яйгъан тюрлю ашлар, эки янына бир хыйлы охраналар. Гёрсетме сайки огъар, муна биз булай адамларбыз деп. Рибъи гирип геле оьзюню аты булан, къолунда копьёсу да булан, атындан да тюшмеген кюйде гирип геле. Къолунда хынжалы да булан. Ура туруп, копьёсун ерге ура туруп. Шу бары да дарайлары бар чы, ястукъларын теше, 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 теше туруп. Алтын затдан да текке. Ай, шу затларынг бары да ер, бизге бир зат да тюгюл. Неге, неге этди олай бу? О гележек эди атдан тюшюп, юрюп ону къырыйына. Неге? Гёрдю, о давда о иш этип этген, оьзюню гючюн гёрсетмес. Ура, ура туруп, шулай гирип геле. Дагъы бугъар бирер айта: «Гьей, Рибъи, — дей бу йиберген адамгъа, — я, къылычынгны тайдыр, пачабызны алдында сёйлеме гелемисен?» — дей. О айта: «Мен гелмегенмен сизин яныгъызгъа, — дей. — Сиз мени чакъырып гелгенсиз. Сюйсегиз, мен къайтарып гетип аламан, — дей. — Шунда мен сюйген кюйде токътайман». Йыртылгъан опуракълары да оьзюню, къара, нечик пешемей оланы дюньясын. Гьасили, сёйлеме башлай бу Рустум булан. «Неге гелгенсиз?» — дей. «Валлагь, биз гелгенбиз ислам динге чакъыра туруп, сизин къарангылыкъдан имангъа гийирмеге, нургъа, тар яшавдан эркин яшавгъа чыгъарма гелгенбиз». Оланыки таргъа санай. Неге, дюнья аз заманлыкъ зат чы бу, нече арив яшаса. Эркин ахыратгъа чыгъарма. Онда бирелер: «Эй, Рибъи, сени, сени балики ашама затынг да ёкъ, гийме затынг да ёкъ сени, бугюн булай сёйлеймисен», — деп, бугъар айып этме къарагъан. Шолай къатып-къатып сёйлеген. «Валлагьи, — деген, — мен сизге, — деген, — 3 гюн беремен», — деп. «Я, къолай бер гьали». Уже Рустум муну къатгъан кюйюн, сёйлеген кюйюн гёрюп, къырыйындагъылар пачагъа, Рустумгъа айта: «Я, сагъа сёйлеген кюй ярайгъан зат тюгюл бу», — дей. «Я, муну сиз опурагъына къарамагъыз, муну гьакъылына къарагъыз, муну къоччакълыгъына къарагъыз», — деген. Шолай къоркъмайгъан бусурманлар болгъан. Шолай оьзюню айтагъанын айтып: «Биз сизге бир ай да бермейбиз, эки жума да бермейбиз, 3 гюнден артыкъ бизге пайхаммар ихтияр бермеген. Яда сиз бизге налог тёлейсиз, — дей, — 100 000 аскери бар оланы. Яда буса бусурман боласыз, — дей, — яда биз сизин оьлтюребиз», — дей. Шолай айтып чы бусурманлар. Шонда да шо 30 000 аскерни башын ким тутгъан болгъан десек, шонда асгьабалар, Умар асгьаба уллу къазават, кимни салагъанын ойлаша болгъан, кимни салайыкъ деп мушавара этген заманда, бары да айтгъан: «Шу Саадны салайыкъ, Саадны салайыкъ», — деп. Шу Саадны башчы этген болгъан. Шолай бусурманлар шоланы оьтюп, бары да алтынын да, ондагъы байлыкъ бусурманлагъа гелип алгъан, айтып битирип болагъан зат тюгюл. Шунча да лап уллу пачалыкълар эди. Фурс и румлар. Римский империяда, Персский империяда. Шолай бусурманлар шоланы да оьтген. Дагъы не айтайыкъ сизге, къардашлар? Боласыз да, айтма соравугъуз бар буса, сорап боласыз. Гьали бите шуну, Аллагь буюрса. Умар асгьаба йибереген заманда Саадгъа айтгъан. Нечик Умар асгьаба айта бу? Гьали бугъар къара, хутба этген Саадгъа, шо давгъа барагъан заманда. «Гьей Саад, — деген, — гьей бусурманланы башчы болуп бара турасан, глава», — деп айтмагъан. Шо адам бек бир Аллагьгъа аркъа таясын. Дуама жавап бериле, пайхаммарны агъасыман, мен олайман деп юрегине зат геле алмасын. Бир Аллагьгъа аркъа таясын. «Гьей Саад, — деген, — сен алданма, — деген. — Аллагь, пайхаммарны агъасыман, пайхаммарны ёлдашыман. Яман затны Аллагьу Таала яман зат булан тайдырмай, яман затны яхшы зат булан тайдыра», — деген. «Гьей Саад, — деген, — сен бил, — деген, — Аллагьны да, сени де аралыгъында бир тухумлукъ ёкъ, — дей, — ибадат булан тюгюл эсе, — дей. — Аллагьны янында абурлулар да, тёбенлер де бары да бир тенг, — деген. — Аллагьдыр бары да халкъны еси, халкъ бары да Аллагьны къулудур, Аллагьны къоркъмакълыгъы булан артыкъ. ويدركون ما عند الله, Аллагьны янындагъы даражаланы етишип ала таат булан, ибадат булан», — деген. «О саялы къара, — деген, — Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик гёргенмисен сен яшай да туруп, шариатны юрюте туруп, шолай юрют». Ай, гёремисиз, полный оьзюнден, ола дуама жавап бере, къыйын болса дуа этип къоярман деген затны, тийишли кюйде эт бар затны деген, адилли кюйде тут. Сонг Аллагьу Таала оьзю. Шуну булан Рустумну башы да копьёлар гётерип гелди шо давда, бусурманлар оьтмеди. Шо кюйде Саад узакъ оьмюр яшады деп айта. Къатынына айтма да айтды дей, оьлеген заманда магъа йылама деп айтды. Мен таза Аллагьны ёлунда менден болагъан чакъы затны. Оьлеген заманда да айтды дей къатынына, магъа Бадру къазаватда гийген халатым бар чы уьстюме, шону алып гел деп айтды дей. Шону булан мен гебинленме сюемен деп. Шу баракат, гёремисиз? Мундан англашыла, Бадру къазаватда малайиклер де тюшген эди, бусурманлар да оьтген. Яхшы ерде гийилген опуракълар да, яхшы адамланы опуракъларын алагъанлар бола. Шу баракат болагъаны муна шу затлардан англашыла. Муна вагьабистлер англамайгъан затлар бола шулай. Баракат гелеми опуракъдан дей. Муна гьана. Неге гие бу опуракъны? Шу баракат гелеген. Имам Шафии, имам Агьмад рагьимагьуллагь, уьстюне гийген гёйлегин сыгъып чайынгъан деп айтгъан. Шулай асгьабаланы ёлундан алып. Мен шуну булан Аллагьгъа ёлукъма сюемен. Бадр къазаватда дав этген опурагъым булан», — деп айта болгъан Саъд бин. Биз гьали асгьабаланы гьакъындан хабарлап турабыз. Историягъа гирмегенбиз. Историяны башы. Неге гирмегенбиз? Мекенли гелегенлер токъташсын. Неге, историяны башласакъ, англашылмай гьар ери, гьар ери. Арты гелеген зат тюгюл деп къоюп къоягъанлар болса, маънасы болмай чы да. Пока муну, бу хабарны арты геле, гёремисен? Бир хабар битип тура. Гелмей къалса да, шу хабарны алып, муну булан англаш. Аслу мурат, 17 йыл боламыса да, олар 30 йыл, 40 йыл болгъунча къарама тарыкъ тюгюл яхшы зат этмеге. Жагьиллер дагъы да бек этме тарыкъ яхшы затгъа ортакъчылыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да шуланы ёлунда юрюмеге. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.